¿De dónde sacas que yo soy tu padre? Suéltame. Abuelita. Mande, mijita. ¿Por qué se murió mi mamita? Ay, mijita, cuando nos toca la hora de partir de este mundo, nos toca de él. Abuelita. Mande, mijita. ¿Por qué mi papito no viene a verme? ¿Qué, no me quiere? Ay, mijita, no. No es eso. Entonces, ¿por qué no sé nada de él? Ni siquiera lo conozco. Abuelita, llévame a conocerle. Quiero saber quién es mi papá. Pero, mijita, no. Por favor, abuelita. Mira, hijita, él es tu papá. Ahora entiendo por qué mi papá no me quiere. Él ya tiene otra familia. Yo no significo nada para él. ¡Nada! Abuelita, ya amaneció. Ay, amanecido con dolor de cabeza. Abuelita, estás con fiebre. Voy a dejarte haciendo un remedio antes de irme a trabajar. Ay. Ay. Ay, cabecita. ¿Cuánto cuesta? 25 centavos. Yo tengo uno para ayudarte. Casi no he vendido nada. Abuelita, ya llegué. Abuelita, sigues enferma. ¿Y ahora qué hago? Diosito, no me quites a mi mamita, que es lo único que tengo en esta vida. Ay, mijito, no llores, yo estoy bien. Abuelita, espérame aquí, voy a ver cómo consigo dinero para hacerte curar. Thank you.
hacerte curar. Señor. Niña, por favor, no estamos dando limosnas. Sí, niña, vete. Sí, por favor, niña. Papá, yo soy tu hija. ¿Qué? Yo soy la hija de Rosita González. Mi madre ya murió, ahora vivo con mi abuelita. Ella está muy enferma, es por eso que me acerqué a ustedes, para que me ayuden a hacerla curar. Por favor, ayúdenme. A ver, a ver, a ver, no estoy entendiendo nada. A ver, niña, ¿qué te pasa? ¿Cómo se te ocurre llegar así como si nada a meterme en problemas con mi familia? ¿De dónde sacas que yo soy tu padre? Yo solo tengo una hija, ¿escuchaste? Mi abuelita me lo dijo. Mira, niña, desaparece de mi vista. Aquí nadie te quiere. Tú no significas nada para mí. Yo no quiero nada de ustedes. Solo quiero que me ayuden con mi abuelita. Suéltame, niña. Suéltame. Se le ama desde el primer instante. A un hijo no se niega ni se abandona, porque un hombre que merece ser llamado papá es el que cuida, protege y trabaja duro por sus hijos, sin importar la relación que lleve con su madre.